Nii, proovin uuesti. Nii kui alustad postitamist, nii kohe kõned tulevad sisse, lapsed helistavad. Ühesõnaga olin haige, hääl oli ära, oli raske teha lindistusi aga väga palju pidin ikkagi nagu telefoni teel inimestega tööd tegema ja eriti suhete valdkond oli see, mis on niisugune tundlik teema ja suhted, eks ole. Ma eelmises postis nagu jagasin teiega, mis siis teha võiks, või kuidas jälgida seda protsessi. Aga ma saan aru, kui inimese elus juhtub selline ootamatu, täiesti nonsense lahkuminek, justkui kõik hästi ja järsku ei ole. Sellega toime tulla on eriti keeruline. Sa nagu ei saa aru, miks kõik oli jumala hästi ja kusjuures on ka selliseid probleeme ja mitte probleeme, vaid lihtsalt nagu, et kõik oligi päriselt hästi. Aga siis see järsku lõpeb ja lõpeb kindlasti, nagu ma ütlesin, on ju 3 asja, mis ajavad meid hulluks, ongi nagu raha, suhted ja lapsed. Ja kui nagu suhe on väga hea, siis tihtipeale tekib kas rahaline probleem või siis laste kaudu kuidagi tekitatud mured, millega paar ei tule toime või siis keegi paarist. Ja kuidas siis nagu toimetada? Aga kindlasti vaadake see post üle, kus ma nagu andsin nõu. Selles suhtes mulle tundub, et on mõistlik, eriti sel juhul, kui on suhe selline ilus ja palju andev, järsku lõpeb, siis on mõistlik vaadata tervikpilti. Jah, mõistlik vaadata tervikpilti, aga kui inimesel on kehv olla ja ei saa süüa, ei saa magada, mõtted kogu aeg sellest teisest inimesest, siis seda on keeruline teha, aga paraku variante ei ole. Lihtsalt fakt on see, olge minuga nõus või mitte, pea on meie keha nagu mitte eraldiseisev osa ja ta peab olema sõber ka kogu kehaga. No ei saa niimoodi. Ja tulebki nagu vaadata, et mis suhted mul on olnud. Et kui mul on olnud väga halb suhe ja ma sain sellest raskustega välja, tulin toime, olin tubli, kiidan ennast selle eest, sellepärast, et kindlasti, kui te hästi mõtlete, siis see halb nii-öelda suhe või raskussuhe, see on andnud teile mingi sellise teadmise õppetundi. Kindlasti te teate seda, oskate juba tagantjärgi mõelda, analüüsida ja nüüd järsku teie elus võib-olla olnud hea suhe, mis ka lagunes ära või kuidagi lõppes ootamatult, siis selle hea suhte analüüs on eriti keeruline. Ei taha ju, et see ära lõpeks ja miks see üldse lõpeb. Siis jällegi kordan seda sõnumit inimese disaini vaatevinklist on see, et mitte, et armastus üldse pole olemas. Loomulikult me tunneme seda tunnet, me oleme talle nime andnud armastus, aga tegelikult kõik keerleb teie ümber. Mitte midagi olulisemat pole olemas kui teie ise. Teie kui inimene, teil on antud füüsiline vorm siin materiaalses ja füüsilises maailmas, mida te peate targalt kasutama. Kui te seda füüsilist vormi ehk oma keha ja pea ja nende omavaheline koostöö targalt ei kasuta, siis juhtub selline asi, et te tunnete väsimust. Esialgu. Te hakkate pidevalt tundma väsimust. Krooniline väsimus. Siis apaatia. Ei jõua midagi teha. Kõik on mõttetu ja ühel hetkel te haigestute. See on sellepärast, et te oskaksite, see on nagu termomeeter, nagu kompass, teie enda keha, mis ütleb teile, et see eelnev, mida te tegite või see, mida te praegu teete, ei olegi nagu okei. Ja ta annab teile märku, see keha. Ta ei oska rääkida, nii nagu pea teeb, eks ole. Aga ta oskab anda märku läbi füüsilise
reaktsiooni ehk keha haigestub, ma ei jõua tõusta diivanil, et tööle minna, et teenida seda uhket ja mitte uhket, vaid seda palju raha ja ma ei tea, osta asju ja keha lihtsalt teeb nii, et ei jõuagi liigutada ennast. Ta paneb klapid kinni, energia ei liigu, te tunnete väsimust. Okei, saan üle, peksan ennast üles, lähen ja ikka teen neid asju, mida ma tahan, sest mu pea ütleb mulle, ma pean tegema. Ma lähen teen ja loomulikult selline keha tunnetuse eiramine viib selleni, et haigestute ühel hetkel ja see haigus võib olla väga tõsine, kui te päris tõsiselt nagu eirate kõike seda protsessi, mis ma eelnevalt kirjeldasin. No ja siis me tuleme tagasi selle suhete teema juurde ehk suhted on antud meile, ma kordan veel üks kord, et iseenda juurde jõudmiseks. Et ühesõnaga selles, et paremini aru saada iseendast, me vajame inimesi enda ümber. Me vajame neid ja nad on olemas meil. Isegi kui me ütleme, et ma ei lähe suhtesse, ma ei taha elada mehega või ma ei taha võtta naist, siis paraku te ei pääse, sest need suhete triggerid tekivad teie elus igal juhul, kas siis laste kaudu, emade-isade kaudu, ülemuste, töökaaslaste, sõbrade kaudu. Seda sellepärast, et asi ei ole see elu eesmärk ei ole see, et leida oma elukaaslane ja olla õnnelikud koos, käsi käes, ma ei tea, osta ilus maja mere ääres. See ei ole see eesmärk. Eesmärk, et te oleksite ehedad, et te suudaksite vastu võtta kõik, mida elu teile pakub väga lõdvestunud olekus. Ükskõik, kas väljas on koroona, kas on tornaado või mis iganes olukord, teie peate sellega toime tulema ja võimalikult hästi. Ja ainult niimoodi te jääte ellu ja ainult niimoodi. Ja iga kord, kui teie ellu tuleb keegi suhete näol või on olemas keegi suhete näol, mõelge, mis on selle suhte teema, mis on selle kursuse teema. Mida ma pean endast teada saama, miks seda inimest mulle anti ja ta ju jagab teiega oma vabad aega, hinnake seda, et see on väga väärtuslik moment teie elus, suhe ükskõik kellega. Et mõelge selle peale, mida õpetab teile see suhe. Isegi kui te olete lahku läinud, siis kindlasti teil tekib see moment, kui te hakkate analüüsima, miks see oli hea, miks see oli halb ja kõik see annab teile mingisuguse teadmise iseenda kohta. Vot, sellist asja ma tahtsin teiega täna jagada, et olge terved, olge tähelepanelikud teise inimese suhtes ja kindlasti saate sellest väga palju kasu. Ilusat päeva teile ja kohtumiseni!